Syalom, horas ma di hita saluhutna damang dainang. Mauliate ma di Tuhanta ala tongon dilehon dope hita hahipason, boi hita taripar tu ari na tiur, i ma ari sadari on. Antong rap Tuhan i tauduti ma angka ulaonta, jala tarlumobi naeng ma hata ni Debata na laho patiurhon sude langka, ulaon, roha nang pingkiranta. Antong martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu adopanmu di sude denggan ni basam na so hasuhatan di bagasan ngolunami. Pinataru ni asi dohot holong ni roham do hami tongtong, boi hami taripar tu ari sadari on. Antong ale Tuhan, sai togutogu ma hami jala patau hami marparange di bagasan lomo ni roham. Jala naeng ma hatam na laho patiurhon roha dohot pingkirannami. Antong nunga rade hami tumangihon hatam, sai mangkuling ma Ho, jala lehon di hami pangajar ni Tondim Tondi Parbadia, sahati Ho ma daging dohot tondinami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, dielek do sian buku Psalmen bindu 68 ayat 27, songon on ma didok. Pinuji ma Debata di bagasan angka luhutan, Tuhan i, hamu ale angka na sian mual ni Israel. Damang dainang, pinuji ma Debata ala ndang adong di roha ni Debata laho pasombuhon sitaonon ni hita jolma. Ndang songon i Debata, dao ma i. Dipuji si David do hasongkalon ni Debata. Lobi sian portibi on, di atas ni sude sejarah, turiturian ni portibi on do hagogoon dohot hamuliaon ni Jahowa. Dipatunduk Debata do sudena. Pinuji ma Debata, ala ndang adong sada huaso pe na boi mangatasi hagogoon ni Debata di atas tano on. Molo so ala ni pangurupion ni Debata do na pangoluhon hita, nunga talu jolma na tinompana maralohon hagogoon ni portibi on. Molo pe sipata sai hira na dipasombu jolma i manaon na porsuk, hansit asa dipangkilalahon jolma i do holong ni Debata naeng mangula. Saonari naeng hehe ma Debata laho mangampini angka na hinaholonganna. Diondihon, diurupi, jala dipalua do naposona i sian hamagoan. Ndang pasombuon ni Debata jolma i digosagosa hamusuon. Pandonganion ni Debata do na paposhon hita maralohon portibi on. Antong tapuji ma Debata. Olo do sipata ala sitaonon na bernit hapogoson, gabe sai hira na onding parnidaanta sian asi rohana. Asa dumenggan ma hita mangkaringkothon tangiangta laho mangido pangurupion sian Debata, ai di Ibana do hagogoon na sun timbul i. Unang ma lomos hita laho mangkaporseai Debata. Aha pe na masa di hita jolma diboto do, diida Ibana do sitaononta i, alai ndang pasombuonna hita manuhuk sasada hita. Ai di tingki na hombar tu sangkapna, jaloonta do pangurupion hombar tu asi ni rohana. Digombarhon parpsalmen on do tu hita, ia huaso ni Debata laho patunduk angka parjahat i ma, i ma songon alogo na mangullus dohot lilin sambing do. Lapatanna disi, ndang pola marhite peralatan perang laho manaluhon parjahat, adong do huaso ni na mangintopi sorop ni parjahat i. Na sahalak naung niampinan, naung pinalua ni Debata sian tangan ni parjahat, naeng ma tongtong mamuji Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam na hutangihon hami di manogot on, sai tongtong patau hami gabe anak dohot boru siulahon hatam. Jala rap Tondimi ma hami laho mangulahon hatam di sude panjouonmu di ngolunami ganup marsadasada. Tu Ho ma tongtong hupasahat hami daging dohot tondinami, asa sude parange dohot pangulaonnami Tuhan, naeng ma hombar tu lomo ni roham. Jala pasupasum ma na manjoloani saluhutna naeng siulahononnami di ari sadari on. Asa tung gok las ni roha, dame rohanami. Antong ale Tuhan, sai patau ma hami tongtong rap Ho laho mangalului angka na ringkot, jala patongon ma nang angka jampalan na lomak di bagasan asi ni rohami. Asa tongtong hami boi hami manggotil parbue ni tangiangnami di bagasan pangoloion na sian Ho. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.